Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onoráttu zana asé, añár bái Suháibe 1 tarík Julai 2022 din añára ARSA tonzimottú neeli giyói hoiyóre zekkán elan lamai dil, yíanor mazé honó cók nái. Édin óite e foijjonto añára nizam mariyóre aiccílam. Lekin kemor mazé añára zatir uore din bodin maramari, haçahaçi, zulum ódottu bari ónor zoriya, bari zonor zoriya bordac gorí nofariyóre ARSAr hákikotoré onorár montú zahér gorí dibolla sair. Onoráttu yíano zana asé, ze honó uggúa tonzim thikibólla, thiki táibolla, torki óibolla, ze dostur edde cúrar ar hísab edde nikacor ze ekkán nezam táka foré, thík táka foré, yían ARSA jomator mazé bilkúl nái. Ar eto boro zalem, takotwar sórkar loi mukabela goríbolla mozbut thennin faiya foujor dorkar, ar hátiyar ókkolor dorkar, hátiyar sára iín ói nofaré. Aijja foijjonto ARSA jomat cúru óiye de foijjonto honó uggúa fuare thennin diyé de nái. Ar Ruáingga zatiye kuthi kuthi thiañ donor baujudiyó dui sair fañs bosóror mazé duwá tinnó hátiyar baade ar honó hátiyar nókine. Onoráttu e hotágano zana asé. Yar age Moulana Mustak sáfor zoriya ARSA jomator mazé hár ham Ulama Kounsel edde efta bordor fáisala loi ó buli hoiyóre elan gorá fail. Kintu bilkúl jút yían, bilkúl golot. Hákikotor mazé zedún Ulama Kounsel edde efta bord asé, cóñço boro ze honó ekkán ham ítarar mocora loi fáisala goijjé dé héen nái. Bolke ulamaye keram ókkolóre zatir soport hásil goríbolla fothó hísabe sainbord banaiyóre estemal goijjé dé. Ar Ruáingga koum ze decór mazé fana loiyé, é decór ainor hélaf, córiyotor hélaf, Ruáingga zatir uore ze maramari, kotolakotoli, zulum óat asé, híinor mazé ulamaye keram, somojdar manúic ókkol, hás gorí ulama kounsel, kounselor honó ulama híinor mazé sáñt nái, bolke híinor mazé perecani ar naraz. Endilla beusuli edde nahók dehónor baujudiyó janor hóufe honíkkaye muk kúli nofaré, nofarér. Ó mor Ruáingga nojuwan zati báiyain ókkol, Abu Ammar edde Káled ze dunizon baáttu aiyóre, é dunizonor janor basaibólla, ítarar pawar thíkaibólla, mozlum Ruáinggar uore rahám noháiyore, januaror dóilla estemal goríbolla, ze obuz nojuwan ókkole ítarar hotá maniyóre edde dóriyóre, zatire zatiye, báiyore báiye kotol gorí goríyore hótom gorí felor, zulum goríyore perecani gorór, iín tuáñra bicí sokto golot gorór edde ar bura gorór. Tuáñra yían buzílo, aziya tuáñrare diyóre oinno kiyóre marar, tuáñrare diyóre oinno báiyaindóre marar, háilla oinno báiyain diyóre tuáñrare maraibóu. Ar tuáñra to e hotágano zani rakón sa, hádis corifor mazé Allar nobiye hoiyé, Allar naformanir mazé honó zimmadaror etaat gorónnan jaiz nái. Ar ze báiyain ókkole endilla zalemana tuáñra hórkot gorór, duniyair mazé yó tuáñrar bodnami ór, zatir bútore yó hásod edde ducmonire tuáñra barái dór. Tuáñra ainor hañsé yó mujerem ór, tuáñra ainottú yó honótte basi nofaribá. Kal kiyamotor moidanor mazé, Allar dorbaror mazé, Allar muúntu tuáñrattú katel boniyóre tuáñrattú uçá foribóu, tuáñra uçíba. Toi aññí eddúr hoiyóre añár boyanoré céc gorír. Cécottú aññí Ruáingga koumor nojuwan ókkolóre e hotágan hoitó saiyum, onoráttu buzí buzíyore, sóiyi buzíyore kodom uthónnan bicí dorkar óiye. Ar Ruáingga koumor bútore ze kotolakotoli ziín age nuaiccíl 70 bosór foijjonto, Kabilor zekkán niki sunnot añára Ruáingga koumor bútore añára jari goijjí, añára nojuwan ókkole, añáráttu iínottú fíri aiyón sa, añáráttu bái bái buniyóre, bái bái buzíyore, añára ek decór, ek zagar, ek dhuar bac, añárar bútore zekkán niki fosad óiye, yiánoré añáráttu buzíyoré olfo thaimot yián fúni óite, añár boyan fúnar fúañti óite, onorá iínoré hótom gorí felaibá buli aññí acá gorír. Hañdé han milai, zattar etaat nogoríyoré, ekkán sóiyi fodokkep, sóiyi usúl, sóiyi afnaiyoré muúmikká kodom rakíba buli aññí acá gorír. Ar Rohingya koumor zedún ekthibis lidar ókkol asó, onoráyo Rohingya koumoré ze zentú faintú gaid goríyoré ekkán nozmo nosokororé aníyoré Rohingya koumor tokdir bodolibálla sunahári todbir goríba buli aññí acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.